Institutu Defeza Nasionál enserra kursu etapa datoluk ba Estadu Maiór Konjuntu no Integradu, inklui kursu etapa dahuluk ba Kapitaun Portu, ao mesmo tempo, abertura mós kuartu kursu Estadu Maiór Konjuntu Integradu. Serimónia enserramentu no abertura kursu ne'e realiza iha salaun Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kinta-feira, loron 20 fulan Marsu tinan ne'e. Diretór interinu IDN, Guilherme Soares hateten, atividade ida-ne'e hola parte ba vizaun no misaun Institutu Defeza Nasionál ne'e rasik. Tuir nia, iha pilár haat importante ba instituisaun IDN, maka dezenvolvimentu rekursu umanu iha Forsa Armada nian, forsa ne'ebé servisu seguransa no seluk tan. Entaun, ohin ne'e faz parte husi misaun no vizaun husi institutu nian rasik, ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei númeru 12. Portantu, 26 de agosto ne'e, hatuur pilár haat importante hodi instituisaun nian ne'e. Ida mak dezenvolvimentu rekursus umanus, ba ita-nia Forsas Armadas, Forsas de Servisu de Seguransa, ba iha ita-nia administrasaun públika no sosiedade sivíl sira, iha asuntu de defeza seguransa nian. Tuir fila fali mak ita halo mós atividade misaun ida mak iha área de estudus nian, através husi área de investigasaun nian. Terseiru mak iha divulgasaun ba asuntus de defeza seguransa nian. I depois iha jestaun institusionál. Portantu, husi pilár haat importante ida-ne'e, entaun, ohin ne'e, pilár ida importante ida, primeiru pilár ida ne'ebé mak dezenvolvimentu rekursus umanus. Portantu, instituisaun rasik, tuir Dekretu-Lei númeru 12 ne'ebé fó mai nia, fó mai instituisaun ne'e, hodi halo formasaun ba dezenvolvimentu rekursus umanus ne'e. Portantu, ohin ita taka siklu ida anu letivu 2024, 2025 ne'e. No abertura fila fali ba anu letivu siklu ida be 2025 ba 2026. Ho enserramentu do kursu rua. Portantu, kursu Estadu Maiór Konjuntu Integradu ba terseira edisaun nian, i depois primeira edisaun ba kursu do Kapitaun do Portu nian. Portantu, ida-ne'e, ohin ita enserra ona. Ita halo abertura fila fali ba kursu foun ida, ita bolu dehan kursu edisaun haat nian, ba iha kursu Estadu Maiór Konjuntu Integradu. Portantu, kursu sira ida ne'ebé mak kursu lideransa nian, kursu mais altu nian. Portantu, kursu ida, kursu Estadu Maiór nian ne'e, ne'e hodi 40 semanas. Portantu, mais ou menos 9 meses, ho komponente haat iha kursu ne'e. Komponente baze, unidade kurrikulár lima. I depois ita ba iha komponente espesífika, ita partilla ona entre F-FDTL no PNTL ne'e, iha aula sira ketak-ketak. Ida sira aprende de'it kona-ba siénsia militár ne'e, ida aprende de'it kona-ba siénsia polisiais ne'e. I depois sira ba fila fali komponente ida, bolu dehan komponente konjunta integrada. Iha ne'ebé sira aprende ona kona-ba ameasas kontemporáneas, ameasas não tradisionais sira, i de jeoestratéjia, jeopolítika ne'e, sira hetan iha parte ida estratéjia nian. Kapitaun Portu nian ne'e, ne'e sira aprende be kona-ba oinsá atu asegura ita-nia tasi, ita-nia interese kona-ba tasi. I depois mós sira iha aprende liu kona-ba direitus do mar, direitus marítimos, liuliu kona-ba enkuadramentu legál sira ne'ebé hodi sira bele atua, liuliu iha ámbitu Autoridade Marítima Nasionál. Entretantu, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hato'o parabéns ba instituisaun IDN, no mós husu ba membru sira ne'ebé mak hetan valór no klasifikasaun, no sira ne'ebé la hetan, bele kontinua estuda ba iha futuru. Fé, fé ba futuru, fiar ba futuru. Ita mai husi istória ida ne'ebé moruk. Istória naruk moruk, istória resente moruk. Entaun, instituisaun be defeza seguransa, kuandu sira hetan formasaun konjunta, signifika forsa sira, suku sira hamutuk, hamutuk para depois sira maka bele koluna vertebrál ba patriotismu, nasionalizmu, soberania nian, mas tanba ne'e maka ha'u ita parabeniza be, ita fó parabéns ba instituisaun be, primeiru instituisaun eselente be, índole ne'ebé husi ita-nia tasi. Ne'ebé ita sente katak bazeia ba ita-nia valór, ita sente para futuru ne'e bele, ema hanesan ami preokupa ba estabilidade futuru ne'e. Mas ami fiar tanba formasaun sira ne'ebé sira ita bele, ami, ne'ebé buat hotu-hotu bele akontese, mas kuandu seguransa, defeza metin, ita-nia nasaun sei soberanu. Ha'u haree valór di'ak ne'e ida rua de'it. Ha'u, tanba se ha'u iha informasaun kona-ba sira-nia valór ne'e mak ohin ha'u-nia diskursu ne'e, ha'u temi hotu, ho tetu hotu. Ho tetu, porque ha'u-nia mensajen ba sira estuda mós ba, sira bá aprende mós ba fali ba ema. Ha'u-nia mensajen komu xefe do Estadu Maiór, ha'u-nia mensajen ba sira. Ha'u nunka ha'u-nia diskursu, ha'u-nia mensajen ba sira, tanba sira-nia difikuldade, asimilasaun krítika ba lia língua portugeza ne'e, sira-nia valór. Portantu, membru sira ne'ebé halo graduasaun iha etapa datoluk ne'e hamutuk na'in 33. Aleinde ne'e, abertura mós ba kuartu kursu hamutuk na'in 14. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.